Okay. Andi, saan to? Start. Saan to Tama, start? Candy. Tamak, and then, Push. kusara? Oh, sana. Or kusgon? Sige na, sana. Oh, man. Oh, Okay. hello. Okay, buhi break. Oh my God. Okay? Dayon. Na. Sugod na mo ang kuan. Karon, tama kayong break. Tama kayong break. Tamak break. Cambio. Asa man ko, drive? Drive. Dayon. Okay. Ako, dili ako. Sige. Na, ano no? Okay. Dayon. Oh my God. Okay, Pag dagan na ka bubuhi na. na ako, budagan na ni. Ah. Hala! Mayabag lik ko! Sige, kili. Wait Kili. Sige. Ah, sige. Hala! Ah, sige, sige, sige. Wait sa! Okay. Ah, sige. Sige, tuyo ka pa, tuyo ka pa. Sige. Sige. Okay. Ah, balik. Okay. Isita imong kuan, isita. Balik. Isita. Okay, oh, break sa gamay, break gamay. Oy. Hindi lang. Ah, Asan ako? break gamay, ina break. Okay. Dili tanong liko tas to. Opo. Okay. Sige. Sa Ah, sige, liko. Sige. Okay. Okay. Oh, straight balik. Straight balik. Na. Pag muliko ka, pag makakuha na, imo set balik. Body straight to kanino? Apo. Sige. Basta 9-3 ang imong Ah, kuan ah. karno. Okay, break gamay. Break gamay. Mama will drive me to school daw. Okay. Go. Sige. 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 Okay. Okay. Break gamay. Break gamay. Straight. Straight. Break gamay. Liko pa tuo. Awala. Sige. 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 Sige, liko pa. Okay, break. And out. Wala lang yung mga break. Up, break. Break again. Break. Okay, go. Sige, sige. Sige. Oh. Ay, sige, katawa. Okay. Oh, straight. Straight imong kuan. Oh, break. Break. Hinihintay lang. Ayaw sa pagtamang sa accelerator, ha. Sige. Ah, diba? Okay. Ah, sige, sige. Sunda lang. Okay. Okay. Sige. Karon, mo na punta dito. Sige, diri gyapon. Dito sa pata? Diri gyapon. Break. Okay, now suway og tamak, hinahinay ang accelerator, ang kinanggamay og kuan. Sige, suway kay para makakuan lang ka. Suway lang. Ah, di ba? Na. Okay, break. Buhi na. Break. Oh, ayaw pa na. Ayaw kanita. Ah, Asa dali, ba ta? right, Diri? right, apo, right. Sige. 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 Okay, go, break. Break, kinanghinay lang yung dagan, break. Mami, break. Okay, sige. Lubag. Sige. Sige. Alalay sa imong break. Break. Break, mami. Lubag. Ay, sa pagbalik. Sige, lubag lang. Sige. Okay, straight. Balik na. Asa man ta? Balik na, Dili. dili. Hinay mo break. Okay. Hinaya mo break. Oh, break. Bugat tingin. Break. Break. Okay, break. Hinay ba? Okay. Break. Sa highway na ta? No! Sige, left nga po, left. Sige. Break, tanaw. Break, tanaw sa mo right. Break. Okay, clear. Sige. Okay. Yung bawod ba yung dari banda eh. Di ba? Okay, straight lang mong wheels. Sige, it's okay. Sige. Now, dihan na punta mo tuyok. Asa man ta? Magkuhan taog kinang itong sa itong giparkan ganyan. Sige. Automatic man eh, dili mo dagan na siya kuan.
Okay. Straight. Sige, sige. Sagad lang. So, ang imong ko ano is mag-reverse ka. Okay? Sa uman ako. Wait lang, wait lang. Sige. Mahina mo break ko. Break kamay, alalay. Sige, lubag. Sige. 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 Break. Sige. Sige. Okay, straight. Straight na, straight. Break. Straight. Na. Okay. Now, ibutang sa R. Reverse. Okay. Ayun, mo atras Sige, na. buhi break. Opo, mo atras na. Straight lang. Ay na ko na. Straight lang. Basta straight lang. Sige, tawag yun. Na, reverse cam. Okay. Oh, break. Break. Kusog. Highway, anak. Sige. No, ano. Oh, break. Break. Okay. Okay. Now, balik sa drive. Ayaw pagbuhi ang brake. Balik sa drive. And then, right na po. Balik na po Sige. ta. Opo. Sige. There you go. Sige. Okay, now, hinay-hinay tamak ang accelerator. Sige. Hinay-hinay tamak ang accelerator. Okay. Now, brake. Liko. Mama is driving. No, anak. Not ready yet. Okay. Tomorrow. No, anak. Okay, mama is practicing, anak. Okay. Asa man ta? Sige, diri. Dili na po. Dili pa. Karon na kuan ka po kinang reverse. Sige. Ana, nya, dito ka. Left. Opo. Wait lang. Sige. Okay, straight. Ini, straight. Straight imong wheels. Okay, brake. Brake. And then? R, reverse. Okay, buhi brake. Wait, tao? Okay, no. Reverse cam. Huwag mo ko sali ka. Na. Asa man eh? Okay, brake. Drive. Okay. Lubag. Sige. There you go. Sige, balik na po. Now, mo adto ta sa Ha? dili naman ta. Ayun lang. Dili mo balik man ta. Na, din na balikanan dira. Opo. Sige, straight imo ang kuan. Brake gamay. Brake. Sige, straight lang. Ay kakul ba? Sige. Okay. Sige. Kita ka na nga kuan. Brake, mami. Brake. Iko ta? Apo, dire. Agi ka sa kilid. There you go. Sige. Okay. Now, lubag pa mayo. Sige. Anak, Brake. Sige. matuyog na ko. Opo. Matuyog na taon mo ato pa ta. Ay, tata. Sige, Huwag sa may brake. sakyanan. Tanaway mo side mirror. Wala. Sige. Huwag nasagad na ni. Oh, sige, wata lang. Okay, hinahinay balik. Hinahinay balik. Na, pag mga feeling mo nga niliko na ka, hinahinay balik sa imong manubela. There you go. Hinay tamak sa accelerator. Diba? Sige. Na, speed up na ka. Anak, wag ka na gawin na. Okay. Now, brake. Hinay brake. Alalay. Timplahon mo imong brake, imong tiil. Apit Pagkuhan pa mo. na. There you go. Paano na ko ang brake? Okay. Pag makuha na nimo ang brake, magtimpla na pod ka sa imong accelerator. Oh, nagtamak naman ko karon. Okay? Sige, balik na po to dito sa atong Asan ta? parkingan. Okay. Sige. Tamak sa imong brake.
Nga hinay mo ang dagan. Brake. Sige, brake. Brake. Mami, brake. Sige. Sige. Brake. Then, straight. Straight. Okay, up. Reverse. And out. Okay, go. Then, lubag. Para muliko ka. Okay, palumang ka atras. Sige. Anong kay mo anto ta? Opo. Kay pagpaliba nagpalubag man ka. Sige. Okay, stop. Brake. Abante. Po. Drive. Lubag. There you go. How was in the highway? Okay? Kay last one na ni mangulo na. Sige. Sige, tama ka accelerator. Sige, go a little bit faster. Sige. And that's it. Okay. There you go, mama. You will go to the highway. Yeah. Ikaw na buot kung asa ka. Pag muliko ka, malalay kasi mo ang brake para muhinay mo ang kuan para makaliko ka og tarong. Sige. Sige, lubag. Na, di ba? Makaliko kag tarong pag hinay mo ang dagan. Pizza all stay Okay. in. Lubag na. Pag nakaliko na ka, lubag na. Balik na nimo yung mga manubila. Ala di. Diri. Ayaw ka kulwa. Sige. Asa man ta? Dito, balik yapon. Kita atong tuyukan ganyan. Sige. Nakikasugat ha. Brake. Diya ra ka kay two lane man na. So, karon na yung mga musulod. Brake. Brake ka. Dari ka. Okay, go. There you go. Brake. Alalay brake. Okay, what's up? Alalay brake. Tanaw sa mong side mirror. Okay, go. There you go. Balik na. Tuyo ka na yung mga manubila. Na. Okay. Nanira kong dagan sa kuan. Highway. Here, magkuhan na lang din. Okay. Lalay brake. Sige. Diba? Kuha na mo. Okay, yan dito. Sa ito ang iparkan. Opo. Nya mo reverse ko. Careful kay na ikuan ha. Na bagong sakyanan. Sige. Here. Okay. Sige. Sige. Okay, straight. Straight na nabila. Sige. Sige pa. Okay, brake. Huwag mo ni natunong sa ano. Sige na. Mo reverse man ka. Reverse. Okay. Diyan na ka ma-adjust. Pag reverse ni mo, diyan na ni mo ma-straight yung mga sakyanan. Asa man tong Sige. katong line ba? Tara, sige. Straight na. Sundan na, mana yung mga guide. Lagi. Up, brake. Brake. Diba? Straight. Sige. Di akong gipangita ka ng line na ba o. Ayun na. Brake. So dili ra mo matter kung Dili ra. basinasa. Basta kailangan ang imong guide pag straight na siya sa imong kwan, straight na ka. Karon naka-park na, nakakuha na ka. Kuha nimo og neutral. And then this. Then handbrake, And then- buhi brake, buhi sa foot brake.
Then park. Okay? And then, Diyan naman na ka. Buhit na brake. wait, ako break. Maganda na ra. Good job. Okay.